Dem hab ich's awwer gsaat, vun Max Barack. Wann nur Leit, wu vum Trompete, iwwerhaupt vun de Musik nix verstehe, die Kritik un 's Korrigiere losse däten. Ich hab doch in denne Hosse mehr wie 50 Johr geblose un ich weeß, was blose heeßt. Awwer heizutags glaabt jeder Krischer vum Singverei schun en Musikus zu sei. Un en jeder Blaschterträter, wu e bissel kann klaviere, dut erschrecklich renommiere un redt nur vun Dur un Moll. Un vor allem die Schulmeeschter ärgern als am meischte mich. Denn die Kerl, die halten sich, wann se do in ehre Neschter sunntags in de Kerche orgeln un e Vesper runnerorgeln, fer en Haydn oder Bach. Geschtern Owend awwer hab ich em de Standpunkt klar gemacht un emol mei Meenung gsaat. Der korrigiert mich nimmi, glaab ich. Un tät ich a zehnmol schlechter blose als de Feierwächter drowwe uf'm Rothausturm. Ich un noch e paar Bekannte musiziere nämlich als driwwe in de alte Palz. Lauter gute Musikante, s is e Horn, zwee Klapptrompete, Ziehposaun, zwee Klarinette un en Bass, der Sammeldach. Also sitze mer do um en runde Tisch un blosen halt: Wer hot dich, du schöner Wald? Es war recht schä. Uf emol kummen zwee Schulmeeschter rei un eener, so'n magre Kerl, en kleene, guckt mer in die Note nei. S hot mich glei erzirnt, indesse, was will mer als sage do? Un dezu, er is a jo afangs meiselstill gewese. Jetzt, wie ich des schäne Solo hab geblose, Lebe wohl, o schöner Wald, do kreischt er: Fis! Na, mir machen a de zwette Vers, ich denk, wann's fertig is, du ich der schun fer dei Fis, do wern mir mitnanner redde. Wie mei Solo do is kumme, hab ich widder F genumme. Kreischt er noch emol: Seiler, Fis! Do is mei Geduld gerisse. Die Trompet, sag ich, is mei. Ich blos, was ich will, do nei. Sie wern mich net lerne misse, wann ich F un Fis soll greife. Lossen Sie Ihr Fis sich peife, meintweh uf'm Dudelsack. Sie edärmlicher Schulmeeschter, Sie Vertrackter, spare Sie Ehr Kritik un Ehr Genie fer Ehr Bauereorchester. Ich kann's meiner Seel entbehre, ich loss mich do net belehre vum e Orgelmusikant. Lossen Se mich doch ugschore, sunscht, des sag ich Ihne jetzt, kennen Sie de Seiler Letz. Ich schlag Ihne uf die Ohre, dass Sie meenen, Engel däten Ihren Fis-Akkord trompete. Sie eifältiger Danzknopp, Sie. So hab ich geredt. Jetzt hätt ner awwer sehe solle, wie do sich des Musikgenie hot gedrickt. Potz Dunnerwetter, der kummt nimmi, sollt ich meene. Doch vernünftig redde kenne muss mer halt a mit de Leit.